Við höfum sótt sjóinn kynslóð eftir kynslóð. Rokkin er að koma, gerin klá. Það kallinn að hugsa maður, hún bara flækjast fyrir okkur þetta. Þetta bara rugg, þannig ekki raska. Það eitthvað segja þræður í þessu? Þetta svona útgáfa af Terminator, Sverminator. Hafið hefur gefið. Hvað er það, úrskan til hamkinn hamlið? Nei, ég er ekki með pakkan og ég... Það er bara að færa henni pakkað, ég hittar hann veist. Við þurfum að finn. Heldur hún sé eitthvað að láta springa í sig? Hafið hefur tekið. Hvað gerist ef hann... Það er ekki að koma vélinn eftir í gang. Sikksakk og Vesturport kynna fyrstu kvikmyndina um íslenska áhöfn í heljargreipum hafsins. Brim, komin í Háskólabíó og Smárabíó.